はい、どうも皆さんこんにちは。ハッキーゲームズのハッキーです。そしたらね、今回は、このねトリロジーに収録されている3とバイスシティはすでに、初見でやったということで、今回はサンアンドレアスの方をやっていきたいと思います。これもね個人的にものすごい楽しみな一作なので、本当にねもうウキウキしてましたよ今回。で、3の主人公が、まあ、名前が今のところちょっと分からなくて、でバイスシティがトミーで、今回の主人公はどういう、なんていう名前なんでしょうね。一応見たことがあって、なんか黒人の坊主の人やったような気がするんですよね。オープニング始まりましたね。おお、これも活かしてますね、オープニングから。じゃんじゃん、何この建物、すごいな。シンガポールでもあんな見たことないっていう、これすごい。今のなんて言うんやったっけ、すごい車のなんかダンダンダンみたいな上下動くやつ、すごいよ。これもサンアンドレアスも活気ありますね。バイスシティもねすごい好きなんですけど、一回やってみてね、街並みが綺麗だったんですけど、まあよければね、3とねバイスシティの方も今同時並行で実況してるので、よければそちらもご覧いただければなと思います。で、ま、よろしければチャンネル登録もお願いします。で、今回はねこのサンアンドレアスということで、サンアンドレアスはね、とにかく自由度が高いというのが、まあ、昔から言われている評判ですよね。よし、じゃあオープニングが終わったのでやっていきます。早速ね、このお姉ちゃんもすごいセクシーですね。リバティシティ、フランシス国際空港。お、リバティシティ。5 years on the East Coast, it's time to go home. お、ロスサントス？これあれかな、GTA5 と同じかな。ロスサントス国際空港って確か同じ名前やったよな。タクシーに乗りましたね。警察ですね。なんで？なんかやらかしたんかな。え、なんでなんで？なんで逮捕された？ I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. これは完全に警察が悪そうですね。リカール。You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car.完全にいじめですよね、これ。警察官からのこれ悪質なね。こんなやつらが警察ってなったらたまらんでしょうね。メキシコ野郎が。金も奪われましたよ。正当な理由なくね。これは由々しき事態ですよ。You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendleberry. A fine man, I might add.
You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you. Retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him. あ、なるほどね。警察官が射殺されてその容疑者として疑われてるっぽいですね。というかもう完全に決めつけられてますね。Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. Shoot on bang. Scott 58. See you around. すんごい警察やなこれ。最悪やん。カバンも全部取り上げられた。Ah shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country.バラスの島、バラスっていうギャンググループかな。やつらを忘れてないだろう。お、自転車あるやん。自転車乗れると。来た来た来た。でこれはバツでペダルをこぐと、で連打で早くこぐ。すげえすげえ。これジャンプできんのかな。ジャンプできんのか。 GPS ルートを使って島に戻れ。ここにいたらちょっと危なそうなんでね、早めに出ましょうか。てかもう出たんじゃない。あ、近くでブレーキ。オッケーオッケー。 GTA5 だと、あ、でも同じかな。結構似てるかな。ちょっと違うか、やっぱり。すごい、ちょっとギャングっぽい人おる。お、ちょっと住宅街に入りましたね。グローブストリート、地元だ。ここでヘマをしたんですかね、主人公が。ここが地元や言うてますね。この家、これが主人公の家か。どうした、なんかお母さんみたいな言ってましたね。これ主人公のお母さんのお葬式みたいなことかな。え、ちょっと嫌な記憶が頭を駆け巡るみたいな感じかな。悲しんでますね。まあ家も空っぽになってしまったとか、そういうことですかね。おお、誰かおった。CJ。Oh my dog, what's up? CJ。Hey baby, you okay, man? Nah, man. It's my mom's, huh? あ、やっぱりお母さんが亡くなられたと。え、殺された？The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed.このノリノリのラッパーみたいな人、いい人なんかな。ちょっとお兄さんも死んでるんか。大変な家族やな、いろいろ。これがお母さん。 You wanna drive? Yeah, that's coolNice、car, smoke. お、運転来ましたね。早速運転ですよ。スイート&ケンドル。5年ぶりか、あいつらも喜ぶぞ。怖いけど。兄さん、妹？I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out of my face. I'm going to see Caesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. Ain't nothing but a Look, bunch of lowlife. What the fuck are you? At least I got Prince. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long、man. As he treat her right, disrespect you, and he did. How the hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Fucking asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean?全員家族っぽいですね。Things are going real bad. Let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. Big devil over there.
Man, it's just crazy. Everybody blasts on food first, then ask questions second. なんかいろいろ問題に巻き込まれてるっぽい雰囲気はすごい半端ないですけどね。とりあえず家族がこのままだとちょっとバラバラになって、おお、やばいやばい、誰やあいつら、え、自転車しかないの。ついてこい、ついてきたらいいんか。なんか後ろの人大丈夫、ちょっと遅いけど。変わっちまったな。え、やばいって、なんか撃ってきてるって。やばいやばいやばい、自転車で逃げるとかマジでワイルドかよ、ワイルドがすぎる。ちょっとスギちゃんもこれはたまったもんじゃないよこれ。スギちゃんも顔負けやだ。ごめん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 、リーダーごめん、ちょっとあんま撃たんといて、テンパるから、テンパるから撃たんといて。え、あ、ジャンプできんねやこれ、やっぱり。おい、でもちょっとジャンプがあんまり、なんか小ジャンプみたいな。あ、まあでもあんまりやな。え、遅いねんけど、リーダー遅い、やばいやばい、怖い怖い怖い。けどこれ当たらん設定なんかな、最初やから。え、めっちゃ当たってるやん、めっちゃ当たってる。え、あの人大丈夫か。そうか、バラスっていうギャンググループに今狙われてるんですね、一家が。で、多分お母さんもそれ、そいつらに殺されたってことか。え、あの人大丈夫？戻った途端に災難だなって。なんか CJ のせいにされてるけど何もしてないっていうね、今んとこ。あ、したわ、今したわ、引いてもうた人。お、自転車スキルが上がりますと。すごいな、今作はなんかスキルとかあるんですね。お、これなんかスケートボードのできそうな場所ですね。どこまで行くんやろ。え、なんか引いてるけど人。ちょ、坂道ちょっと、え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 、おる？もしかしてバラスおる？バラスおった。ちょっとバラス、ちょっと待って待って待って、これちょっとチュートリアルからそんな、ちょっと手加減して。いやでも街広いな、めっちゃ。ちょっと待って、俺ばっかりやん、持ってくんの。ちょ、痛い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 、ちょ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 っと待って、なんか反撃できへんのこれ。厳しいけどこれ、だいぶ体脂肪。へえ、自転車こいだら体脂肪が下がるのかな。結局負けたね。I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, 治安が恐ろしく悪いですね、ここら辺は。Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.髪型と服装がダサいと言われました。自宅でセーブができると。ガレージがあります。ここは一緒ですね。おお、ミッション完了の音楽かっこいいですね。ミッションを続けるなら家に入れ。じゃあもう一個家行って、もう一個だけミッションやりましょうか。フロッピーディスクのアイコンでセーブできると。セーブすると時間が6時間進む。お、ジャブ、すげえすげえすげえ、ジャブ、フックフック、やば。ジャムの仕方がすごいリアル。格闘家もね、びっくり。ライダーに会いに行け。西隣の家だ。これか。オッケー。R1 で携帯電話に出ると。出ます。Hello? Hey, thought I'd explain some shit. 言っておくことが。Sweet. Hey, what's up? Since you've been away, shit has changed around here.
Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy Centrum and Ballers and Virgos have taken over. So watch yourself out there. Yeah, I hear you. Thanks for the heads up. Don't mention it. なるほど。あれですね。この CJ もこの家族もギャングっぽいですね。だからあんなギャングの構想に巻き込まれたりして殺されたりするんですね。Seeing my homie, what's up with you? Yeah, homie, yeah, it's good to see you back. No homie love, no hug? Oh, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you? Hey, man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson.このギャングの名前がグローブ。なんか吸ってますね。マリファナかな。東海岸仕込みのドタクレ、なんていう書いてあったの。ライダーの、ね、理髪店か。He popped his membrane years ago. The way I left that old fool in my head. Yeah, I think I'd be cut up. The brake の音すごいな。So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. とにかく広いですね、マップが。The homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. 店に入るには黄色いマークに。Don't expect me to kiss your ass or nut.サンアンドレアスはあれですね、なんか交通量があまり多くないですね、残りの2作に比べて。おー、ちょっと GTA5 みたいですね。これはアフロにしようかな。コーンロウめっちゃ高いな。あ、金ないわ。じゃあアフロにしよう。すげえ、毛量が増えるってちょっと理解しがたいけど、よし、決めると。生かしてるね。もっとダサいと言われるかな。もっとダサいと言われたら終わりやな。あ、褒められた。Man, what's this?Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I'm gonna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. お、なんか飲食できんの？体脂肪や筋力が落ち、最終的にはライフまで減ってしまう。え、そうなんや。食事をすればライフが回復するが、食べ過ぎればデブるぞ。デブったらどうなんやろ。動きが遅くなるとか。ピザを買うにはマークの中に入る。これか。おお、すごい。スタンダード、ダブルデラックス、フルセット。すごい、なんか美味しそう。なんかまあちょっとヘルシーにサラダセットでいく。いや、フルセットでいこう。フルセットいこう。今回はもうガッツコ。Enjoy, sir. Enjoy. ありがとう。え、買われへん。どうやって買うんこれ。バツやろ。Nice and cheesy, does it? あ、もうこれで終わりか。え、なんか怪しいけど。連れが。え？え、何してんの？何してんの？ Give up the money. マジ？ Ryder, not this again. It ain't me, fool.No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh shit, run! やばいやばいやばい。また変なことするから、もう。天使もすごいショットガン持ってるやん。殺す気まんまやな、ほんまに。めっちゃ撃ってきてるやん。ちょっと待って、逆にさ。逆にあいつ殺したら、あ、そうか、引き殺してショットガン奪おう。それ結構良くない。ほら奪
奪える。オッケー、来た。しかも7発、でかい。これでかい。ナイス、天守。いいね。ショットガン手に入れたよ。これはね、結構3の方でもね、ショットガン手に入れましたけど、たまたまめっちゃくちゃ強いですからね、ショットガンは。近距離でもね、ものすごい力発揮しますから。よし、じゃあとりあえずマーカーのとこまで着きました。お、終わりましたね、ミッションが。あれ、報酬がないのか今回は。よし、じゃあね、今回はこのね、生かした髪型と一緒に終わりたいと思います。すごいね、やっぱり夜の景色も綺麗ですね。星めっちゃ綺麗やな。ほんで月でか。いやー、ショットガンやばいな。あ、今作はショットガン構えながら動けるんやな。ちょっと撃ちたいけど、ここで撃ったらちょっとやばそうなんで、またね、次回ミッションの時に使っていこうと思います。それではね、また次回お会いしましょう。